Warga Patisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ka Khasi Students Union Shillong Mingi Circle ringkat kajing sendan lang ka Organizing Committee ka KSU Central Executive Council dalam khamat du Organizing Secretary usamla Clean Star Shabang hakatnya utrik na hitung aja penriu ka beriru ka lingku sengiam upa EMT rot sing siem kaliban khang khardam ya ka wei ka masjid ka bal kena bala susna bean hasau furlong Shillong hau kurwa bala pha chilap thai khubor ringkat bagi video la pentep ba kajing nek khang khardam ya ka masjid ka KSU ka yo jing tip Bayakan ni kajaka lakam try the way ubar jela ubla tip kerteng kum Nurul Chaudhry bakaseng la keno bayakan ni ka masjid la taibian klem kikot kisla bat kacing pancing bet na kibor bari pen kaseng kala pentem bakacing khang khardap ya ka masjid kandang beteng tak hadu on da yo pen kikot kisla kiba kum nu bat nang nu kila yo jing bet bantai नहीं पेपर होना चाहिए यहाँ नहीं यहाँ का इंस्टॉलेशन में लेकिन पेपर चाहिए लेके आओ जो भी होने दो कोई भी हो जहाँ में भी हो पेपर दिखाना पड़ेगा फोटो खींच के दिखाओ पता है मोबाइल तो होगा ना मोबाइल तो बाहर में है हाँ तो मोबाइल यहाँ में भी है वहाँ में भी है आपके पास मोबाइल है वो शिलोंग में नहीं है पेपर से कागज दिखने पड़ता है तो ला शीशा मा खमला पेन शीशा ते कने हकन गनु ने जका खमला untuk शीशा kata kamu ला ban duai hai kan hampir सब kata jin duai dah Enggak selesai cepat. Jam sih enggak asam. Asam ini belum ada. Saya lawan kan? Enggak selesai. Kalau sampai kawan kan selesai. तो आप पहुंच जाए तो अच्छा जल्दी वो mana वाला शायद से तो चलो वाला शायद भगवान नहीं शायद आप फोन करेगा आप बात करेगा हाँ नहीं मतलब वो तो हमको बोलेगा तो आप बोला संडे आएगा तो मंडे को लोग बोलता है कि नहीं जल्दी दो नहीं तो मुझे करेगा इसको बोल रहा है हम लोग संडे वन सुनिए dalam ai nombor mengirim phone ko Monday mandra nomorni Sunday ni diterima lalu Sunday mana hai you pasal kawan mi pasal ada one ada muanda ke bepat one kan kaget dalam kau nama pe jingwai ni ngim khara la bandoi ni kau dia ru kala pin duai lang nelera tambah ya ka punta hangnya khang so kajaka ka di ban sisa Kadi bendan ka puru ni buram yang iwan di situ no suba buram lang kang ni kata kadi api bagi bisa pong sunok bro beli ka bawan ni siang iwan no kada dia jingtai mandir ni yang lawan nakang antul ada sanin ka kita kan panjang bit dari Jakarta dan Bangkok
Tengi dan kedua itu wantang pulih naman tadi. Mengarus sa. Kadang sini saway ro kasi dibuat. Maka beli mla sekali beli dua. Kalau kunjuk ni, kajing buai sana rum lek, kajing buai kalau kunjuk. Dam duai hanem dasi rum lele ras, sungai dekat kita sana berduai. Sama yang kata hi kadau, komtasi lah tapi saya kia ang ba kata kot kadang sisa angnya, tuwadra, lam kumta, khang saya kan ya, ba kini ka kot kasa, saya play ni kan kita. Berarti item sige por ngi lasa. Sisi kan, tak kira ay muta kasi bala saya kan. Nasi bala saya kini ka puar mungkin yang wadra, kot kasla, ada bisa pina yang wadra kot kasla, lian kan ya, nile, saya semat. Tambahkan ya pemental, ada bisa dia ang bisa kamlau banduai hine kabon na jaka duai kilek satu compare kajing duai kalau mi kumjo besek compare ya kata pokok duai ya duai Lambun cakap, lambun. Dalam kumlum makna gapnya ni tual lesen dasi rasa sana, jual lagi milih dah. Jual ni. Hello, Nurman. Oh, ini kaki. Hello. वो लोग नहीं मान रहे बड़ा आपका तैयार नहीं है कि अब नीचे मंडे तक से भी देखना है जो भी आप आ जाइए अच्छा है सर आपको क्या लगता है सर हम लोग आपको बताऊँ उनको दे देंगे कागज पत्र इसके लिए ये बात कोशिश कीजिए आप अपना संपर्क पहुँचे काम करने जो कर Naipat yuda, naipat yang sekmat dah. Kat pengimpat yok kat na Kimpat yang kimpat dan hakim ta kang sua. Dala wanra lesai, la sya office ini in supply yang ta. Pun itu dah kan? Pun itu dah. Pun sua, tak kakot, tak kadang saya kai. Phone mana phone? Phone cầm đơn cả cầm sập sập này ấy. Tây cũng được. Lentang tu berapa? Lentang. Oh, lentang ni bisa. नंबर ले लेगा उसके हम कर रहे हैं या आ जाएगा चला जाएगा तो दे दीजिए यही करेंगे ठीक है आप कोशिश कीजिए कल Pak, Masai, orang kot Islam, kawan di office, ini ke kot Islam, Abian, dah Abian. ले लो कहाँ है बोल Nambah ni kan? Sim phone number sapun. फोन नंबर Dia lega. Itu kali pandai. गार्डरूम बन रहा है Gadung boleh. Ruo. गार्डरूम मंदिर का है गादू ये घर बनेगा गादू गार्डरूम ये पार्क बन रहा है पार्क मंदिर नहीं बन रहा है नहीं मंदिर तो नहीं बन रहा है पार्क बन रहा है दो सिक्योरिटी रूम है गार्डरूम और टिकट काउंटर पार्क नहीं लगेगा कौन सा पार्क बनेगा ये वो ग्राउंड का पार्क कहीं का कनेक्ट तो ग्राउंड वो मंदिर नया मंदिर चलेगा अभी ये मंदिर तो नहीं बन रहा है मस्जिद
हाँ मस्जिद मस्जिद का मालूम नहीं, वो तो हम लोग की बाउंड्री का नहीं है, हम लोग के फील्ड का बाउंड्री। यहाँ से लेके पार्क beliau gani ang badan kata jinte mandir basmai ne adan jumata kani kini kadan asli building ilang kerja building ni construction MMM ngai keren ya ke building binde itu ke park tengah tu dan ni ha jan mar sendak gate hi Rồi. Security room. Pandai am ka mandir ye. Ka jingte mandir kamdan da. Ka along ke basti kena kata. Em nak liang jong pi kan pi di mana aja em pi. Dia manager di satu di office itu. Dong ada dekat office work teh. Mandir teh hantu you tam dan lagi mandir. Ya, kena am kamdan. Ama confirm nya bagi. Confirm saya. Engineer. Ada dekat work teh. Tak. Itu. Tanya cuman. Yang jangka KSU Central Executive Council hadirin maklai executive kadan ka jintai kita ki mandir di masjid ani kita jangka pulo marmar hi keseng kelawan no menehi sindap naka jalang umat kirot sing minta kasih ka seng kelalap ba yakni ke masjid ka kot kesla ade keteng yang tahu Nurul Chaudhry ba imtip siat anu yakni ke jaka bat ini hang ni kadan ru construction ke bat mai yakni ke building balai mala di yakni ke plingo ya seng hi bar hoi ba kumno klaim deyo jingbet anu insitai katomon kita ki mandir kita ki masjid hang ni haka jela ke jongi di nakalyang kaseng minta kasih belakang no yakni masjid tat andala yo ban pet kita kot islam badi teng jongno menu baladi yakni ke jaka syakini ki barjela. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.